Neihlamei salam rui meic mathiuna tei thuanc riu e. Gayna bang e khang e twna lwm e. Sei hei ni kaipouc gaymei Ravguangc rui na aniu khang kaganv gaymei tiguanglou datmei khang ta thuanc kuna bam khou. Bukulayna sei hei pary hei raluai kani thei aniu rui na lu swan cham gay khang zaylou nimei tuang church khat naina bam e. Kaniw hei Palong Baptist Church, kumna ta Panruang Baptist Church twna ni thay nuh e. Heikumna kaniw rui na hymdaih lu sing 566, I love to tell the story twmei tuang lu tei zaylou pui the. Aniu meic guayna swan cham gay khang tei lu tei chamdalou bam khwan o twna kumna zaenghuaylou ni the. Ai kumna pary guang makmei hu khou tei na kasalou ni e twmei thu aniu rui na thay e. Churches gaymei thu kaniw tuang pastor rui na pary gay gay gaymei hei raclou lana online khou heikumna zauc nang king ani bam gay the. Heikumna asan mak nga churches azuh guay hei ni laalouna ravkai hei ni ku thau dat pung the. Heikumna ara kakhat ne twmei thu aniu New Hope Ministry International hei pary rana kumna topical khou rav bammei suang tho. Aniu hei katinna bammei khou ni twmei thu Ravguangc tuang lat hei kathaymei khou gaymei khou ni studies biak thang twna kumna ninglou the. Heikumna sei hei reymei swna Johan tuang latrik tei aniu kathay cham khou twna kumna ning the. Sei hei kadai swna Johan kadum 1, kariang 1 le 2 katei aniu kunna zauc gun cham khang sw khou twna ning e. Heikumna kuidunmei tuang lat rui na Jisu hei thow cho twmei tuang latthan bangc khou hei aniu mata khat zauc gu khang sw khou Ravguangc rui lamluiloumei sw padiu. Jisu hei tukumh simeipu cho, Jisu hei thow cho twmei latthan hei than guang kanakmei tuang latthan di the. Kiu thu Herod guangc rui na Jisu lam chu rey khou kazanc chu rey rap tu heipu Jisu kiu thu thow da dia. John the Baptist twmeipu ta thu thay e, kapy danvna swluai kan the. Thow cho hei Jisu hei. Jisu rui na Jerusalem tuang kaidai khou gada tuang lana kahymdaihna guymei ganv khou maansei kangdai rui na guang ariulou kan e. Khoutei kaniw hei zauc la zauc zauc lana heipu Jisu hei thow cho nai twna than bam kan e. Kaziammei nunc nganvna kumna than kan e. Twmei thu Galileemei tuang, Galilee tuang samudra kaniw hei khou phayna bam khou pun ching ranvmei guang kan e. Ting rui ting rui rana azit azat bam ganv khou tei Ravguangc rui na mathim kailou kam tei aniu the. Khoutei kaziammei nunc na aniu tuang uza hei thow si cho nai. Heikumhmei tuang ting ting pun pun tu sini ntau hei karimlou ngammei kaniw lat thay bammei akumhmeipu si cho twna than guangmei tuang latthan di the. Takanmei ganv khou ni than kan the, ntau ni than bammei guangmei ganv khou ni than bam puni di e. Thayna bammei ni nai, thay mak nga bam gaymei ni nai e. Tiki ntau kandih khou thay makmei nunc ne, neih khat rap neih khat thu Jisu hei thow cho twmei hei kandihmei pumna rui na thay puni de. Jisu hei thow cho twmei hei thay ngam kani di de, neih khat rap neih khat thu. Sangaymei twmei thu nai bammei tuang panty khou kathay lana Ravguangc Jisu Khrista ta thaymei nunc na thu sangaymei the, kalam kiu thu ringcsuakmei panty laa tow puni. Tiki panty guang datmei kummei ta kandih guang datmei ganv khou rui na thay datmei nunc ta kasik puni the. Nzianmei nunc guay le, Rav ta thay makmei nunc sini thay e, Jisu hei thow cho twna. Ki kaniw rui na thaymei hei kathuk khou thay tang mak tuang. Jisu hei uza daihmei khat the, ravchaptatmeipu, ravchap khou, ravchap tuang lam khou dinhmeipu the, amuh the, twmei khou rui na taanv ra tuang maansei guay hangmeipu e ta twmei khou ta rui na kaniw hei palou kan the. Aniu Khristianmei nunc kahak se Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh the, aniu khang rui na theina ringcthaulou dat kampu the twmei khou ta rui taanv ra tu tuang. Hei kiu thu tukumh si tina tw thei, ai rui ning e. Gospel hei latrik padeih nai e. Matthew, Mark, Luke le John rui na hyloumei tuang Gospels padeih hei. Ta Gospel kathumh Matthew, Mark and Luke rui na hyloumei hei thu Synoptic Gospel twna sa e. Hei kiu thu kamung akhatnamei tei, meic guayna rui na zauc nchamc how nchamcloumei tei, ravpat dat khou thu katuang katuang perspective baihmei na howlaimei theilayna, swloumei, thayloumei theilayna hy baihmei mei pat de re. Kum twna kaniw tuang Gospel hei kathumhmei thu, pary akhatnamei tei kaniw hei hy e, meic guayna rui na. Kiu thu baihmei mei na hy de tuang. Tiki John tuang khou thu bai the. Bai tap tap the. Hei kumna hei tuang Gospel kathumh rui na hymei hei thu Poubauhmei Jisu Khrista rui na kandih khou lungc guangmei khou ta kahowna theina ringcthau dat kamei tuang khou tan kha kaniw hei focus tuang. Jisu rui na puloumei bam, kapui kapu lam, kamei rui na ministry swloumei tuang lam, kandih khou tuang lungc guangloumei tuang lam khou rui na kaniw hei focus sw the. Hei kum twna Christian gaymei thu, hei tuang Gospel kathumh tana kha pou timei thu, Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh kiu the ta, aniu guang theina ringcthau dat kan e, aniu ta lou key dat puni twmei tuang khou tana kha thayna mbu padam nga bam gay tuang. Kalam kiu thu John tuang latrik hei pou timei khang e twna ning e. Hei kummei zaeng khou rui na Poubauhmei Jisu Khrista lam hei thay mbu khou tu e thu John tuang latrik hei kathay mak nuh makna kathay khang kage nai e. Kummei zaeng khou rui na aniu sei hei mata khat kathay khang sw khou tu tuang the. Kadai swna kariang khat le kanei khou ta kumna John rui hylou e. Ki hei tuang guang makmei hu khou ai John tuang latrik lam katina khat sa khat talou ni e, ba hapta gay khang ta. Kalam kiu thu hapta hapta aniu kadaw bu khou tha gay khang ta. John hymei hei Apostle John rui na hylou ni tuang the. Apostle John na thau cho tu thei, kamei hei alau si chabun, alau tingkum 17 kummei ganv khou rui na Jisu thei hei lay ta bam pu di the. Hei kumna Apostles twmei thu, Apostles twmei thu, Ravguangc le taanv cham dungc cham lungc guang chamloumei nunc ta Apostle tu the. 12 nai kumna Paul ta, Paul ta 13 khang the. Hei kumna hei tuang Apostle nunc pang khou kamei hei lungcsaenglingmeipu the John hei. Khatni Jisu le anianna Jisu rui nzianloumeipu the. Hei kumna John hei Apostle baihmei kumna marammei baanc khou rui na theiclou kan mak ge. Kamei hei ganv thay kayna kumna thei kan e. Kumna hei tuang latrik hymei hei, tau hei, sa kummei Gospel kathumh hylouna maansei rui na potawna kumna sai bammei ganv khou rui, nkhamhmei ganv khou rui na hy ta tuang the. New Testament pang khou thu nkhamhmei latrik pang the. Hei kumna John rui na hyloumei tuang chithi pang ni na gay e. John, reymei John, kaneimei kathumhmei John, khatni Revelation twmei tuang latrik tei kamei rui hylou tuang the. Hei kumna John rui na tuang latrik hei nthuk ding e, bai ding e twmei thu, tau hei Gospel kathumh hylou rey kamei tuang nunc khang suang bai tuang hymei thiak hei. Pary hei ni kaluai gay mak khe. Heikumlouna kamei rui na kandih khou lungc guangmei tuang khou na kha focus sw mak nga. Hei hu thangc, tingkauh thangc kamei tukumhna lungclou kan bo. Jisu hei kazanc thau cho tingkauh thangc, katuang title tabui twmei tuang kaguay hei John rui na sei aniu khang dinclou puni. Hei hei mpeyna kan thuk the. Hei kumna sei hei kariang khat kanei ta kumna John rui salou the. Thau rey khou lat twmei hei nai bam khwan e. Hei kumna mi lat hei Ravguangc le nai daw bam kan e. Hei kumna mi tuang lat hei Ravguangc twna nai bam khwan e twna John rui sa e. Mi tuang lat guan kathumh hei mpeyna kan thuk tuang the. Ravguangc Jisu Khrista ta introduce swmei hei ram guayna khou nai tuang the. Hei kumna mi hei bahak tu kan e tei thu aniu John rui na mathangc mathangc hei kai datmei kadum azuh zuh guay tei aniu bahak tu gay puni the. Sa kamei kumna John rui na thu Jisu hei kandih khou lungc guangmei tuang luan khou tana rui na kahow kan mak ge, hei hu hang ta rui na kahow kan e. Mbu layna katuang lat thau rey khou twna hyloumei hei, kamei hei Genesis Bible khou hylou reyliangmei latkaeng pang ta kamei sinsw e. Genesis 1:1 khou ta kumna hylou e. Thau rey khou Ravguangc ruina tingpuk kandih damclou khwan e twna hylou e. John rui ni hei tuang lat thau rey khou twmei lat ta sizin dat kan e. Kalam kiu thu, John rui ni ningmei thu, Ravguangc ruina tingpuk kandih damcloumei ganv khou na ruina Ravguangc hei kachak pat tu ramh e. Ravguangc ruina tingpuk kandih damclou khou na ruina Ravguangc hei nai thau kan tuang ramh mak ge. Hei hu hang tu rui nai kan tuang de twmei tuang tei kamei ruina thau rey khou twna samei hei. Kamei ruina thau rey khou twmei samei thu tingsaengzaeng hu thangc ti tuang the. Tingsaengzaeng aniu thu samei hei guang nimei khang twna kha, piu gay mak e. Tingsaengzaeng lungc pan the, neihlou zaeng gayna. Tiki thu tingsaengzaeng twmei hei ta kamei ganv hei kani aniu piu nuh e. Hei ta the John ruina thau rey khou twna samei hei tingsaengzaeng hu thangc ruina lat twmei hei nai bam khwan e. Tingsaengzaeng twmei thu kamun, kahouhmei mun maekmei ganv khou rui lat twmei hei thu nai bam khwan di the ti tuang the. Kumna kamei ruina John ruina thau rey khou twmei thu tingsaengzaeng hu thangc, kahouhmei mun maekmei ganv khou lat twmei nai guang tuang e twna kumna sa the. Hay the, kummei tei thu lat twmei hei thow ta cho kamei sa bammei a. Lat ha thow. Aniu ruina kariang ruhna padeih khou ta zauc e tan that thiak theng thay puni. Twmei thu hei lat ruina zei pumc zanc pumc swna kandih khou aniu le twna lungcchamc khang kai tuang the. Lat hei zei pumc zanc pumc guatna kandih khou lungc guang kan e twna hylou e. Heikummei tei thu lat twmei pu hei Jisu Khrista the. Kummei tei thu Jisu Khrista hei ta kamei tingsaengzaeng ganv, kamun maekmei ganv khou tu ruina nai guangmeipu the Jisu Khrista hei. Kumna kakhan tei re, John ruina bu kumhmei tuang title hei maimei ni tii khang e ko. Kumna lat twna Jisu tuang title hei ni lat tw ramh thu kumhmei tuang zauc twna kakhan e. Tiki aniu ruina thay khou twmei thu John hei Jihudimei the, kumna kamei hymei hei Jihudi tuang chapriak, kummei ta kaniw tuang terminology kaniw ruina bahap tana bammei tuang lat khou tu ruina hy tuang e. Hei kiu thu kum bo, Jihudimei tuang chapriak khou tu lat twmei hei mpeyna khan thuk kan tuang de. Aniu ruina thay naumei khang sung hian tuang de. Kalam kiu thu aniu thu lat twmei hei khat khat la kachu kacha khang bahap ta khang twmei the lat. Kiu thu Jihudimei tuang chap khou thu lat twmei hei mpeyna kha thuk e twmei thu puat chei akhat, ngam nai hak kamei, pumtan nai hak kamei, puat akhat, taanv akhat, taanv pat ngammei, ngam khatni pumtan twna kumna lat ti hei kaniw thay na bam khwan e. Heikum twna the, Ravguangc ruina tingpuk kandih dam ganv khou kummei tei Ravguangc ruina gaanvmei riu hei nai kandi tho twna sa pat ganv khou tei battery kummei thei, generator zayna kummei tei bulb mei riang zayna kamei hei sw kam mak ge. Latna rui, lat ruina gaanvmei riu hei nai kandi tho tw karap thu, gaanvmei riu hei nai kan tuang de. Kumna kamei hei sing but nai kandi tho tw khou tei ni khou taniang hei kamei sina kasiamhlou kam mak ge. Lat ruina rapguayna rap katana damclou kan tuang e. Lat hei pumtan nai hakmei tuang, ngam nai kamei tuang taanv khat. Kum twna Ravguangc Jisu Khrista tuang title hei lat, word tw tuang the. Mbu layna Greekmei tuang chap khou ne lat twmei mpeyna kan thuk e. Kaniw tuang lat hei logos twna sa e. Hei logos hei tu kum bo, aramei la rui kum sa chu soul of the universe tw e ni. Twmei thu tingpuk kandih tuang kadu, kabumaeng tw tuang the. Tingpuk kandih tuang bumaeng, kadu. Hei khou tu ruina ramh katana hei mathang mathang padatmei tuang tw the. Logos bangc khou rui rapguayna padat tuang the tw e. Heikumhmei tuang ngam nai kamei tuang title hei Jisu Khrista khang tina John ruina kumna aniu khou introduce swlou tuang e. Heikumna mathangc khou kamei ruina sa damei hei kum bo. Hei tuang ngam nai kamei lat hei, lat hei Ravguangc le twna bam da kan e, nai bam khwan e. Hei rui dinhmei thu Ravguangc hei bai e, Jisu Khrista hei bai e, lat hei bai the, Ravguangc bai the. Kanei hei kanei de, khatna ram khe bai the twmei thay the. Heikumna kathumh khou kamei rui sa datmei, aniu tin khou gian bap tu kungmaimei twmei thu, kanei hei bai e, lat hei khatni Ravguangc hei nai da bam khwan e. Heikumna lat hei Ravguangc bam khwan e tw dat the se. John rui na kum samei hei, tau Trinity twmei tuang lam khou hei, Ravmei tuang ramh gay ki Trinity tuang lam hei introduce swlou tuang e twna ning e. Tau hei Ravguangc le lat tuang mari mata hei bap tu ai khou tu the tho. Trinity, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei tuang concept hei tuang, kaniw tuang mari hei aniu thay de tho. Lat le Ravguangc tuang mari hei ni thay ding puni. Trinity twmei hei scripture khou hylou mak ge. Bible khou khat sini mi tuang lat hei mak ge. Tiki thu aniu rui na thay gay khang ta, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei tuang concept hei thay gay khang ta sa bam tuang e. Heikumna Bible khou kahow khou rui na lui mphauh hei tuang Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei tuang mari tu kumna hylou ngam the. Aniu rui thay the. Twmei thu Genesis khou, Genesis khat sui sruk khou ta kumna zauc pui ta, aniu lwnluina maansei ta damclou kho tu e. Aniu ki thau cho, Kapu the, Kanac the, Bumaengh Nthanmei the, kaniw lwnluina tu tuang the. Hei tuang Trinity tuang hei gaanvsaekc rui neih khat nunc ta, zalai hei tuang Trinity tuang lam hei ni raclou khat tu pu o twmei ta ai ningtowna bam de. Heikumna sei hei gaengmei lou taw pung e twna ning e. Heikumna hei tuang Trinity tuang concept hei aniu nthanna thay kage na e. Mbu layna lat le Ravguangc kanei tuang mari mata ta thay khou tw tha. Heikumna tau Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei tuang khudam kummei tei, illustration pang hei gayna nai e. Kiu thu aniu chiksin khang nai e. Illustration hei nchumh rap twmei ki tha nuh mak ge. Heikumna sei ha ai gayliangmei khudam twmei thu, hei dui the. Hei dui the. Dui hei kum bo, swn chu kei the. Kamei hei gun gun da puni. Kadang swna gun pan the. Heikumna hei dui hei lou e thei, kakhou pat puni. Hei kakhou tei Bumaengh Nthanmei. Dui hei Ravguangc. Hei gun dang rui na Kanac. Heikumna kaniw hei bai baina bam sini, kaniw lwn bai baina, dung bam bai bai bam sini kaniw akhatna de. Kalam kiu thu, hei tuang gundang hei na dui de. Hei gundang hei na kakhou de. Kalam kiu thu hei gundang hei lou e thei, dui nguatna puni, kakhou ni pat pan the. Hei tu kumna dui hei ni, hei gundang de, ngakhou hei ni, akhatna de kaniw hei bai bam sini tu tuang the. Heikumna ta aniu tuang zauc dau khou sa e, John tuang khou tana kha zauc khou, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei tuang neih khat khou rui na ni kumna zauc dat puni kiu thu, John rui samei thu, Ravguangc hei dui the, lat hei, hei gundang the. Ki hei gundang hei ni dui de. Heikumna hei dui hei ni gundang de. Lat hei Ravguangc the, Ravguangc hei lat de, tu tuang the. Mi hei, hei tuang khudam hei aniu bap ta sui de thu, Ravguangc Jisu Khrista the katuang lat le Ravguangc tuang difference ta aniu khatni kanei tuang chammei tuang ta aniu thay puni the. Kum tina, Ravguangc rui na ngammei kam, kakhou pumtan naimei guay tei Khrista khou ni nai tuang the, lat khou ni. Kumna kanei akhatna de the. Ningting khou puni, pumtan khou ni. Kumna nai guangmei hei ni, nai guang cham ra ra tuang the. Bam dau bam khou ni. Kumna kanei akhatna de tu tuang the. Nzianmei nunc guay le, Jisu Khrista hei thau cho, Ravguangc, ngampari ringcpu Ravguangc kiu the. Rap katana ta damcloumeipu Ravguangc kiu the. Heikumna aniu Sa kum kumna Trinity tuang khudam hei aniu mpeyna kha chikset nai twmei thu. Hei tuang khudam hei aniu loulan rap tu the thu suai the. Ganv sa ruina Christian the tw bam gaymei kiu ramh makmei na gay e. Hei kiu thu bo, Trinity tuang khudam hei Kapu, Kapui, Kanac tw tuang the che. Kapu khatni Kanow khatni Kanac. Hei kiu thu kum timei thu, hei tuang mari khou kai tu thu, Kanac e thu ravlauna di the. Pumtan mak e. Kapui hei ne, pumtan nai bam sini Kapu kum mak e. Kapu ruina pumtan nai liang tang mathang mathang kai tei Kapu tuang ningting tei Kanac khou ni mak, Kanow khou ni mak e tw tuang the che. Kum timei thu Ravguangc Jisu Khrista hei thau cho, Ravguangc Nac Mpouh the. Kiu thu kakhou hei ravlauna de kamei thu ravdai mak ge tw tuang the. Nzianmei nunc guay le, hei tu thu latmei di the. John ruina sa e, aniu saloumei thu, Kapu le lat ncham de, Kanac ncham thang de. Ravguangc le lat khatna de tw tuang the. Heikum twna Ravguangc Jisu Khrista hei thau cho, Ravguangc Jisu Khrista hei ngampari ringpu Ravguangc e. Ramh katana ta damcloumeipu de. Heikumna Old Testament ganv khou Ravguangc ta Elohim twna kau khwan e. Elohim twmei thu ganv khat twna ramh ge, ganv nei ganv thumh ta de, plural de. Kum twna Elohim twmei hei Ravguangc Jisu Khrista ta the, lat ta the, Ravguangc ta the. Elohim twna thayna kamei tei lat khatni Ravguangc de, ganv khatna ramh mak ge. Heikumna Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ruina katuang nzianmei nunc le neih khat ta bam ganv khou Philip twmeipu ruina than khwan e. Tau hei aniu tuang uzac le, aniu pu Ravguangc lun lialou o twna thanmei ganv khou Jisu ruina kum daulou kan e. Philip pou le, anei aniu nduangmei kalak the, tiki nang ata tau phauh thaymei na cho? Ata how, ui ta thu, Pu Ravguangc ta howmei le cham the, khatna di the. Ata how kan e thu Pu Ravguangc ta how di the. Anei khatna de twna Ravguangc Jisu Khrista rui salou kan e. Ravguangc Jisu Khrista rui kandih khou lungcmei ganv khou bauna, ai hei Ravguangc ti the twna salou ngammeipu, salou kanmeipu kamei na de. Ai hei Ravguangc tuang ngamv naimeipu e. Ai hei Rav rui ta ngammei guay ta ai ni ta ngam e tw mak ge. Ai hei ravlauna de twna ni sa mak ge. Ngampari ringpu Ravguangc, ramh katana ta damcloumei kiu ai the twna kamei salou kan e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista hei thau cho twmei aniu lwmloumei khat swna thay paduna thay khang kage nai e. Kamei hei Ravguangc Nac Mpouh the, nchumh the, tiki khou tu rui nang taanv mak ge. Kamei hei ngampari ringpu Ravguangc, Elohim, Jehovah, guangc guay guangc, rav guay guangc, ngampari ringmeipu Ravguangc, kakhou lwmloumei guay thu ringcsuangmei laa tow puni the. Kamei hei ravlauna ramh mak ge, uzana ramh mak ge, amu daihmei na ramh mak ge. Kamei hei ngampari ringpu Ravguangc e, damcloumeipu Ravguangc the twmei tei aniu thanna thaylou khou twmei hei salouna tang kan ni the. Heikumna aniu ruina ariu ta masan sei tiiloumei tuang lat khatni lu guay hei makup lana bam khou. Heikumna aniu ruina ariu ta masan mei tuang lat lu ruina aniu tuang phay kamv khou zayloumei riu gaymei swna zaylou pu di tho. Amen.